Fianna Éireann, Tomás ó Concanan agus a chéile de scríobh. Brún agus an óláin Jordan. Ó sin agus Oscar. Tá bún cuimhne freisin fud na hÉireann frá chéile ó sin agus Oscar beirt eile de híseacuibh a bhí na Fianna. Bhainidir an bheirt leach seo go dlú le muintir on féin. Cólaigh gach néan a gcuin trácht ó sin mac in an fille bín bhéalach. Ní hé a bháin go a fear dianta dáin a bhí ann, ach ba trodaí mór chuma céanna. Bhí mac ag ó sin a benim dó Oscar. Da hiileog leis na Fianna ó bhí sé ina leanamh óg. Rinneadar pataie agus thugadís smir na gnámh gá. Agus badíocht nach gach phlé. Nuair a bhí sé ina bhóchail bheag tugad fáha mór toban faoi na Fianna. Chódar go léir amach chuig an Gaelic. Agus dá godar Oscar beag óg sa dún. Agus bheasadar nach raibh sé ábalta aon tríd a dhéanamh fós. Ní raibh ís airm sriste aige. Acht chríog fé na troda go hóg agus go toban ag rí Oscar. Do rug sé an tain úrlis troda a bhí le fáil sa dún aige, blocán aimid. Dimig leis amach in náis a raibh an tríd. Agus dóntaigh sé an náid fótha is harsta agus cuidigh sé lena ruga. An trá sin amach bhí Oscar leis na Fianna, in scach cá agus in scach ló, nó gur leagag lár ag cá ghóra, an cá dernach, a thug sé an saoil seo. Bhí caradas an mhór fad idir Oscar agus Diarmuid ó Daoine. Agus ba Diarmuid a bhain cleasa airm agus cleasa culp do Oscar. Sé a bhain dó le fichil a imirt freisin. Seo scéal a haspáinas go folúsach roin tréthre agus cáilíochta gach duine den na Fianna. Éon lá a bháin bhéadar na Fianna ag phlé le Fionn in Adhain. Déifrig Fionn ó dhuine go duine íomh cé an ceol bhíine leo. Draigir conán mail agus dúirt sé goma ag ceol an chomáin a bounsa leis féin. Dúirt Diarmuid goma bounsa leis féin go bín na man. Dúirt mac lógach mac mic do ón goma bine leis féin ceol na gun ag selig I níag na heilte. Dúirt ó sin goma bine leis féin ceol na gaotha bhar na grán ins na cailte agus ceol na néan na creabhacha. Acht sé dúirt Oscar goma ansa go mór leis féin ceol a bhainech gá gascioch as gá chlíomh agus iad ag córach. Sin an freagra go bear a hainnig le Fionn, mar de cheap sesin goma sin an ceol ba bhine freisio. Do rug Oscar an tain
Oorlis trodda a bhí le fáil aige. Blachán aimid